Salam. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu. Tusude ruas namandohoti par mingguonon. Martuama akan aro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion. Ima namargoar minggu paupaton dung Epipanias. Topik minggu ta sadarion. Debata haroroan ni gogo dohot bisuk. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha. Ta endehon ma raja na tumimbul. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar tondi parbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amin. Sai pabotohon mudo tuau dalan hanguluan, go dolas ni roha diadopan ni bohim, akka hasudungan ni roha do di siamunmu, saleleng ni leleng na martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus hodo panondang nasitong na manondangi ganup jolma na di portibion. Sondakon mabohim Tuhami jala parbadiai ma rohanami asa hutandahami dalan hanguluan marhite siani. Sai rajai mahami, asa unang manimbil hami sian dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patok tong marohan ami, marha porseon tuho, marhite-hite tondi parbadia. Amin. Marende mahita sian nomor 72. Yesus,
Tangihon hamuma pati ni debata di mingguta sadarion, ima natar surat di Matius 10 sada ayat 29. Jakon hamuma augaku, marguru mahamu tuau, aina lambok doau jalana serep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna, ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon pati nai. Bagasan unduk dohor serep ni roha, tato potima dosata diadopan ni debata, martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleleng ni leleng na doa si ni roham. Saimar pamuati maroham di hajahaton nami, jala seunang be ingot akadosa nami, ay jojod do hami mardosa maradupon ho, jala jojod do husungguli hami rimasmu, marhitesian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuawan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan di dosa. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akana loja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu. Guruhon hamu mai sianau. Aina lambok doau, jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ay lambok do augaku,
jalaneang do dohot nahu papor saton. Hasangapon madi debata nadi gijang. Amin. Kur ina Kamis.
hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion tersurat di sada Korintus sada ayat 26 sahatu ayat 30 sada. Korintus sada ayat 26 sahatu ayat 30 sada tajahama marsingkat sorin. Bereng hamu ma akadongan panjowonna di hamu dang piga hamu nabisu mangihoton sibuk dang piga nagogo dang piga nasangap hian. Akaneteu di Portibion jalan Amarlea dipilit debata tung si soada ido asa soada hononna naung jongjong hian. Alai sian ibanado umbah henna di bagasan Kristus Yesus hamu ai ibanado gabe habisuhon dihita sian debata dohot hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Ima sahatna martuado akan atumangihon hatani debata jala naum peopsa. Amin. Marendema kur ama.
Marende Mahita. Taha tindakon maha porseaotai, songon nahina tindakon idongata saha porseaon, disandok portibion, rap mahita mando. Au porsea di debata jahuba, dido ama pargugunas. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahuba nasasadai. Andorang sohabuan, hido tuhata, natumaon mabernit, dipahmuman silatus, nama tetar pajal doi banadi au binar silang, natuat banuaturu dumutanom, namulak mulu, nama naik surgo, lahundu siami bidata jamuba, amanai pardugu nasohat kusani, sisima ibana pai mamulak sukutanoho, panggung halak namamulu. Au porsia ikoni parbadia, jala adong sadabulia nabadia, bulia hatopan alak Kristen angka nabadia, bulia sesan dusa, bulia kali namando, bulia
dosa serasuda. Amin. Tabigima kur gabungan. Titing di Huriata di Bagasan Mingguon. Minggu 20 Januari tahun 2020. Sada Goarni Minggutta. Goarni Minggutta sadarion ima minggu paupaton dung Epipanias. Do topik debata haroroan ni gogo dohot bisuk. 2. Warta Dewan Koinonia. A. Seksi Sekolah Minggu. Seksi Sekolah Minggu HKBP Pondok Bambu membuka kesempatan tusude ruas ni Huriata
narade mangalehon rohana laho mangajari anak kota anak sekolah minggu dohot kriteria songon naditorwon. Sada ruas ni Huriata HKBP Pondok Bambu. 2. Rade maddohoti A. Pembinaan guru sekolah minggu. B. Sermon guru sekolah minggu. C. Ibadah anak sekolah minggu. D. Kegiatan anak sekolah minggu di luar ibadah dohot sermon. Tolu. Minimal tamat SMU jalanunga malua sian pakkukungi manang sudah lepas sidik. 4. Memiliki jiwa pendidik. 5. Umur maksimal 35 tahun ditiki mendaftar sebagai guru sekolah minggu. B. Paduan suara nabiri. Hari Selasa tanggal 31 Januari tahun 2027 mulai pukul 10 WIB Paduan Suara Nafiri HKBP Pondok Bambu lau menghadiri undangan sian panitia Natal MPR _DPR _DPD RI lau mengisi kur manang lagu pujian di ibadah pesta perayaan Natal MPR DPR DPD RI tahun 2022 dohot tahun baru 2027 maringanan di Gedung Nusantara Opat Senayan Jakarta. Tolu ruas Namar Sahid. Di bagasan Persahid do ruas ni Huriata inang nyonya Sintua Manulang Boru Barat. Jalanunga mula Tujabu dung 3 hari dirawat di rumah sakit Premier Jatinegara. Tabuama di bagasan Tangyangta asa tumibu hipas di hilala rohana sida. Opaton parhepengon. Pelian tuhuria godangna 245.000 rupiah siaratu 15. Pelian tu pusat godangna 12.078.340 rupiah. Pelian tu DSH godangna 12.645.000 rupiah. Pungusude 27.190.255 rupiah. Songonima titing di Huriata di bagasan mingguon. Tuhan Yesus mamasu-masuk. Di bagasan Lasni Roha Tapasahat Mapeliata Marende Mahita yang nomor 630 ayat sada dohot namangihun ubun papunguhon pelian.
ini debatana sumurung sian saluk na roha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata siang uduhonota di minggu tasadarion ima natar surat di buku Job bidu 12 ayat 10 tulu saha rodi ayat 25 songonoma didok disi madapot di ibana habi suhot dohot hagugun di ibana do panuturio do panibangun idama ibana mangarupakon gabe dangbe dapot paulion ibana makurukon sada bawa gabe dang adong natuk paluahon idama ibana maniupi aik gabe marsik luhunai ibana muse padukatson gabe marbalik tano on di bahen madapot di ibana do hagugu dohot hapatason guru di ibana jolmana lilu doh na mga liluhon. Ibana manugihon akapanuturi hiratabat-taban jala maoto akapanguhumi di bayan. Ibana makar hari uhum roha-rohan yakka raja jala dihohoton ratte tugoting nasida. Ibana manugihon akamalim bahit tabat-taban jala ditinggakot tutano halak namarkuaso. Ibana mangucap pamulungon sian halak na pirtahak. Jala dibuat panuturiot sian halak na matua. Ibana mangusehon haleaut wakaraja jala dipahodur hohos ni halak na bigu. Ibana papatarhon akan nabuni siak kahulumun jala dibuat do tuhatiuron lingguman ni hamatean. Ibana patibulhon akabangso jala dihakomuse. Ibana pararaton akabangso jala dipaudar muse. Ibana mangucak roha sianaka pertugi ni bangso di tanon. Jala dililuhun nasida di halongonan suada dalan. Jadi dadak-dadap nasida di hahulumun. So marhatiuron. Jala rabak-rabak nasida di bahen. Songon halak na mabuk. Ima sahakna. Holat jada do nahuboto. Ima dangadong dope nahuboto. Nina si Sokrates nasongon nadigwari bapak ilmu modern. Digwari napista. Alai lau marujung ngulu ibana. Didok ibana only one I know that nothing I have known. Olat jadiru nahuboto. Dangadong dope nahuboto. Songonima panadaon ni ibana didirina ala di boto ibana. Danga paladong lapatan ni Nabi Notonai. Mulu dipertibakon tunai koboton ni jolma di portibion nasasitong. Dangadong nahuboto. Danga palay do debata tu hitai kocongoni do honotta. Alai dipakulikot tu hita barhiti turpuhon. Madapot di debatado di bata jahuba do habisuhod do tagugun. Manang nabohape habisuhon mang nabohape hagugun do hotwaso madapot di jahuba do saluhunay. Lomoni debatado leonon nay manang buaton na. Ay ngulut daipe
saguri de batado marhosa hita manuguti manang dangbe marhite sianima na perjulu di pakulikot tu hita madapot di jahuba de batado habisuhon hamu kadongat sapor siaon di halak batak laos songonido nang di bibil taon daudu umarga habisuhot sian hapistaran di dok halak batak hijuk di para-para hotang di perlebihan nabisuk napunahata naoto tu panggadisan mulut taberek sasit tonga rumangi ijuk manang nabuai bain bayasi manuci tongko kotori alai manang nabuamai sairi bain di para-para imana song balkon somalla digijangi pitu lau masuk HP hotang apalagi muludung di payas hotangi yas dui merhilung HP di batu perlebihan ima toru bara ditorung di pitu masuk mulu jamu rumah ro nata taringoti magna buamai tang binoto alai tuk sohiado lu jolma mabaik kotangi gabitu para-para perlebihan do jabari nak pesongoni romanga songonido nak pangetusion ni halak batak di ngulut tahun manang nabape rumang ngulu ni jolma manang na soapala tibo persikolana manang na soapala namora ibana manang na soapala adok kuasona alai mulu nabisuk ibana saido gabi panukunan ido napunahata alai suhar-suharra mang nabuape morani jolma mang nang buape tibbo ni persekolana manang buape tibbo ni huasona muludang nabisu ibana saya toktong ko imago si pautoton ni jolma hidup bana sasit tonga saya didok halak batahi bitang narumiris to pun nasumorop anak petok tong riris buru petrop perlu botota upama nih halak batak bukan pantun bukan asal madusi pudinai daun matcayasin ko upama nih batak securi nai portibion mulu diguari secara sastra sampiran ima bitang narumiris to pun nasumorop di sido isina dang dinairok ngayanak periris boru petrop dang di sisina napi nangirona mang napiga pe anak ngiba ikut songo bitangi ko marsinodang jala mulu mamerek kala ikut mamerek tugijang mang napiga pe ido banai do di hata batak gudang anak ngihorbo si palinggalinggaon gudang anak ngipinahalubu si pacat-caton bajai so gudak pitaw anak ngibang go si palinggalinggaon ni halak go tutu anggo si pacat-caton ni halak go alay mang napiga pe itorsong bitangi marsinodang jala mulo nang manaringoti halak ikut cai tu bijak pamerengna imahibat ni halak batahi asabui songoni ikon nabi suku idok songon obun na sumorop mulo sumorop obun ratama duhut ratama suat juanan manguluma songon ido na pinangi dohya batak mang napiga pe boruna alai holana dong boruna ila bunga itu rata pakilalanna segar pakilalanna
Ay bui pangasahon na gudak tupak nga. Dangarong nasubuy gudaon na. Ayang ko parasik do buru na ba? Itong lomorohan ay labung ngay. Asabuy songoni, ikon na marroha, ikon na bisu. Iro ban na songoni argani habisuhod di halak Batak. Jala lobi songoni argani habisuhod di hatani di Batak. Mulut tabereng dibiku habisuhon kitab hikmat. Nagenawara buku habisuhon kitab hikmat podani Raja Salomo, Job, Deba sian pesalmen dungi buku perjamita. Lumobi di podani Raja Salomo adong walu padohat dipakai si hapistaran parbinoto atau akan asik sudei mangalapat tok habisuhon nasad debatado. Daudong marga habisuhon, lumobi mulu habisuhon siad debata, si anak kehapistaran na iportibion. Ayah do horoa na idok nga habisuhonon. Danga paladong, sa ini takkasad danga paladong, na pasti rumusna. Alay buy patorangot ta songonon. Mulu hapistaran ima tingkat ni IQ. Intellectual quotient. Hapistaran may. Anggo habisuhod di hak kami do EQ, emotional quotient. Betul-betul boy di raja ibana, pakilalana, emosina. Jalai hak kami do SQ, spiritual quotient. Adong kecerdasan partodion. Jala di hak kami do na ditabay si Arkafe di tahun 30-an. Adok pe na tuli ekon adong ko XQ, execution quotient, kecerdasan mengeksekusi. Nah saya terjemahot dot keterampilan, kecerdasan keterampilan. Asa moloidok na bisuk lumobi habisuhot siya debata. Imana takas mangarajai emosina pakilalana. Natakas adong di bagasan ibana nguru pertodion. Gabe terampil ma ibana mangudahon na hinalomohon ni debata. Gabe terampil ma ibana mangalului jalan keluar dakya buntu pikiran ni ibana. Gabe terampil ma ibana mangudahon na denggan. Terampil ibana makaholongi donganna. Ima habisun nasad debata. Ido banadau umarga siak kapistaran nanidok nga intellectual quotient nak ini. Didoko kalak batak go hapistarani na pinarsiajaran doi merhiti namar sekolah. Anggo habisuhon seleon-leon ni debata doi. Anggo sasi tonga. Hapistarape habisuhope seleon-leon ni debata doi. Alai di lewat debata hapistarani merhite namar sekolah hita. Aitung boa gugut tamar sekolah, boharing gasta anggo soy lihat debata tong ko mawoto hita. Alai di lewat debata mai jala baga-bagini debata dai muluring gat kita marsiajar. Lehonen debata ma hapistarani. Habisuhope na iliot debata doi marhite na perjolo di dok dihatani debata marhite biar mida jahuba. Ido di dok di podasada ayat 7, podasia ayat 10, Job 20 lalu ayat 20 lalu, pesalmet 10 sada ayat 10. Permulaan ni habisuhon nakpe dipakai si hapistaran song naurok nakining habisuhon do. Natine bakna permulaan ni habisuhon ima biar mida jahuba. Biar mida jahuba takas do tabo toy parbueni holong panadaud di holong ni debata. Parbueni panadaud di asin ni rohani debata di bahasa ngulut lumobi di bahasa Yesus Kristus. Ido napatubu biar di hita. Tu debata gabi ma biar mahita holang siat debata.
Gabi mabiar mahita di nguluta molo daksai tok kita beribadah di tu debata. Gaor pikirat tai, gaor rohat tai. Gabi mabiar mahita mangulahon na Solomoni rohani debata. Gabi mabiar mahita mangulahon na kahajahatan. Na paduahot dilihot debata mah habisuhoni marhite-hite na mapersiajari hatani debata. Ringkas manangihon marjaha dohot makanguluhon. Ido mual ni habisuhon. Asek kodohonot taro naik pistar hita. Ringkas mamartangiang dohok marsiajar. Akan itu deh. Unang dok kita. Engem itu berak bisa marsiajar. Manghuton neurologi. Nama itu molo naik molo perlu dak katok pikun. Partoru sajob sadari komersiajar. Idoban na saya disarankan dokter. Aibu dia pe mabawa mobil dokter rami, ido ko mabawa mobil lo. Asa terlatih tok pikiran ni. Ay na marsiajar. Dengkad nomor 1. Asa tok merdala pikiran ni. Alai paling geliling matong walung na dua jom. Unang laut dari manipat sampai los mudu mi persaturani. Daungat to. Ikor ringkas majaha. Alai unang kolam majahan apa geok-geokon. Ikon na marlapatan do. Mabuat kita marpikir. Idok neurologi. Mulo na yung dak atop pikun. Asa tok tong. Cerdas. Nak penong matua. Jala mulo tapatupay di hatani debata. Jupang mati huita. Na di 2 Korintus 4 ayat 10. Alani dang mernaluja kami. Kami tidak akan tawar hati. Ainak pela buruk hajol maun nami perdurui. Anggo hajol maun nami perbagasani. Hari-hari do di pai baru. Nak songonya kalansia do hita kan. Jala mulu na yung bisuk kita. Saya toktong mahita ringkas martangiang. Di baga sabir tu dewata. Ringkas mahita martangiang. Lau majaha hatani dewata. Asa takas hatani dewata. Dada holat cibegiod di hita. Alai takas gabi ngulu. Di baga sang ngulut. Ay marhite na songonima tapatupa. Gabi toktong ma ingototta. Dewata do mual ni habisuhoni. Marhite biar tibana marhite nasay martangyak kita majahatan ni dewata. Jala mulo songoni mulo dirajumihon na pistar dirim na bisuk unang lupa marpanukut tu dewata. Unang lupa marpanukun tutuhatta Yesus Kristus. Ikoningotot tado sisean ni Tuhan Yesus dohita. Dada holan murid ni Tuhan Yesus kita. Sisean ni Tuhan Yesus. Naik kotok-tok sise-sise tutuhatta Yesus disudiak kasih bayanot. Naik kotok-tok merpanukuk kita tu debata. Songon anak ni debata. Unang gawe bali tu hita kasahiknya kanak kota na poson waeng. Dangulu merpanukut tu natorasna. Nah, untuk apa ditanya itu mama dan bapak enggak mengerti lagi itu ina. Dangi boto ibana. HP persiajari do. Experience is the best teacher. Pengalaman itu guru yang terbaik. Tidak akan bisa dia lawan orang tuanya di bidang pengalaman. Itu guru yang terbaik. Jala mulu dangulu merpanukut tu natorasna. Balap tu debatama. Sudidei. Ito ay tu sedai may hinna. Tak peduli bedo ide bata. Jala ido apal na bora di hitan waeng. Lumobi nak kining ditaringoti guru sekolah minggu. Angkau saya udok kodo. Guru sekolah minggu do
angko hilala perhalado apala na marga ijulo ni debata. Pature-ture dana ibana. Dia harus mengerti tanggung jawabnya. Dia una pola persyaratan nak kiningan. Alay takas di baga sa pertanyangon perhalado padita mamilit. Ay mulo dung dengkat sikola minggu dengkam mah hak huriat tau cak risa liling-liling nga jalalap tu dengkan na. Ang godung dang dengkam be sikola minggu 10, 25 tahun naik sehingga mah huriat. Asa takas akada danahi ido narumikot tano ponot tatu nasida. Nasida dakola anak kota be. Nga terdiri nasida nga gabe anak ngide bata nasida. Naikot tokas ready toktong di bagasang uluna martang yang marpanukut tu de bata ahana yang bainonna. Asa gabe sudut napatu rehon nasida. Mulu napistar ho nena di son di turpodo di episteli. Mulu na bisuk ko unang gabi gijang roham. Bay ayang go. Iha kay pipodok babulo taraw na mana na tumibo isi. Halatsoni mulu tuk songonima. Alay unang gabi gijang roham. Ido episteli sotong gabi maneng-aneng ho. Sotong gabi maneng-aneng. Dikuasai hope teknologi unak tengah ho ni. Rodi tunatorasmu akan aposo. Las rohana madok memang bapak dan mama si gaptek sih inna. Beh. Ngagabi tengahon. Lumobi sotong gabe di tengah-tengah hokko tu debatai. Aidang adong lapatan ni Nabi Notomi dope, daong lapatan ni Habisuhomi anggotung maradop perdebatan. Dalani kamajun ni teknologi nuaing ko. Disuriakan negara maju dan memulai bali tu hitau ni. Ngayetong hatadingak kata ni debatan. Tak kabir ko ya sida iparkeli nama mulu ni taringotak kata ni debata. Yang riko di naside. Apalagi mulu jamita. Atau emang. Ayaw. Terus daw marminggu. Satu nama tua unang. Ang guino na ipaditay. Ngayaw pista raw siya nina. Itengahon. Hatu-hatuon na pa itengahon. Dang jadi gabi gijang roha. Ay sotong mo lunong jupak tikina pagijak kuro hatta say holan na maneng-aneng hita tudong atta. Ay buido mersu buat tunon ni dewatay. Gabi colman na somarper di tuwak kita. Jalan narumikot taingot manang nabuhape tibo ni parbinotata tibo ni hapis taratta. Tuk subui manuk tuhon ahasi bayanotta mabaik kita berhasil mabaik pauli-uli hongulutta pauli-uli hongulu ni anak kota pasaut tot sakapta dakta baini lumobi tuk subui marhiti gabi tatadda takas debata unang lupa mo tatadda pe debata hola nalai patadda hod debata do dirina. Jalarak kay patadahod debata diri na holat tu napistar. Holat tu nabisuk daw. Ulo do. Gabi tu nasida. Dangi patadahod debata diri na. Lomoni debata do. Idok ko ni bagas sa turubhon. Siyan na tua-tua pe. Boydo buatuk ko panuturiyo do par panibang. Idoban na dido di Job 32 ayat cia dada say tardok halak si gijang umur pangalapa bisuk. Jala dada say tardok halak nama tua uboto manibang uhum. Matua ibana di bahasa bir tu dia bata. Matua ibana di bakasan nama kang uluh kata ni dia bata.
ido. Ido banna dido di sada Korintulo cap lalu dirok songonon. Unang adong na pautoto hodirina. Molo adong dia tong nabisuk di tonga-tonga muna di Portibion. Molo adong dia tong nabisuk di tonga-tonga muna di tonga ni Portibion. Gabe na oto maibana jolo. Ang giat gabe bisuk muse. Puasa idok soni ay molo nirajumat diri niba na pistar na bisuk. Dangulo bibe marsiajar. Dangulo bibe macahatan ni debata laus gabi double ma. Ay dangong be. Perkembangan ni Nabi Noto. Molo didok rohana. Naoto lo peibana. Ringkas may marsiajar. Ringkas may mga luluy parbinotoan. Molo dieto naung nabisu ibana. Nung atungkok habisuhod di ibana. Hape sumabiyar ibana tu debata. Dang rikok be martangyang. Dang rikok be majaha doh makanguluhok kata ni debata. Ba mungkin gabe hol na panggirgiro mabay renungan nama itu sudah colma hape ibana dang ihang uluhon. Alanido idok jolo na oto maco ibana etong dirina. Asa porus mangerbang parbinotoan na dohot habisuhon. Na padua hot didok ma di baga satu pohon madapot di debatado ng hagugon dohot huaso. Adong ko di hata-bata na madok sisia gugu. Mulai dok songonira anggo hita pangatusyota batar gumugu siya dongan na. Daw. Ay luar biasa di padohan. Buasa sisia gugu. Buasa dak si walu gugu. Buasa dak si pitu gugu. Ay dahulat siya do bilangan. Sada sahatu siya. Kalau ini do bilangan, siya nama bilangan na pertibo, itu bilangan naripas na sempurna. Jadi molo idok siya gugu sa tonga ngatung sukot guguna, ngatung ripas guguna. Adong ko isi hagit jangin ni roha. Lupa do di siya gugui, pabuwa sasit tonga. Dangrok na tarbay ni bana. Mananga hamar hiti-hiti gugunay. Ay buhay do. Walang gumugoy ba makidat siridaton. Walang tson na gumugoy ba na manay kita iton. Api ahapar buhay ni baga sang ulo na. Ang kwaw madok. Batungang madong na mga rizungi diri na sisiya gugu. Nauk sempurna guguna. Ay mulo songoni gabi so Panginoon ni bigugu siya debata. Lau patupak kasih patupaon na. Dangi boto ibana. Naso ibana na punah gugun na debatado. Ay do na jut lupa hitaon. Nadi hitai dakta boto debatado na punay. Ay holan ibay mana marsahit. Tukolam makidet tangan na idang buwi. Nasisiya guguhian marsugo na ibuwi. Nakolam magidet tangan na. Hape. Pasingok may mana di batama. Ulupahod di batala ni sisiya gugu. Nangihidet tangan niya martangyang dang buwi be. Ngaliduk-liduk. Tukolam magidet tangyang ngape martangyang. Bojung nga. Ba matung matpamuati marohap hamulutuk songonop petangakon. Jala mulo tapamanat. Aka ngulutan na di Portibion. Jangan dong lapatan ni haguguni sa sitong. Jangan dong lapatan ni huasoy. Na perjulu nunga dilangge COVID hita. 10 tahun. Adong lapatan ni aka teknologi na sidi.
Adong lapatan ni hagugun ni jolmai. Aong lapatan ni huasoi. Banggo di mulana ya tong. Songon natabereng i TV. Aong di Jawa Tengah din wang do di Siatar. Alai dokon petugas kesehatan. Daw ngai baru baru sen dua na sek kamu. Asa ni pareso do. Sotung adok. Pareso omong. Bah itu tugas kami Pak. Tahu ini anggota DPR. Sapero presiden madok. Ay tayo ingot ang wakadongan. Ay mang nasud dia huasot tadang marlakwi. Mga COVID-19. Bahulang kota di perdi kabupaten do pa yung hirok. Benang buwi. Terberita do Amerika Serikat negara adi kuasa dan adi daya. Ya sidero kuaso, ya sidero hagugun. Hape holam masa. Alugu tipo-tipo, doh udat tipo-tipo. Gudang mate, jangan rok terbain na sidero mana. Ahalapatan. Terberita do Japang negara adi daya. Macai belga ekonomi na sida. Hape hola roba day salju. Taberang gue TV. Jangan dong na terbaik sama nanga. Holan na buy bainon na. Badauhud diri. Ahalapatan ni. Hagugun ni. Nabura pe masa di Afghanistan. Holan ala ningaliniari 150 halak mate. Ala ningaliniari. Hape yang guhagugun na sida marporang. Rusia pedang mergogo, ibain Amerika pedang mergogo. Hape holat punangali. Jangan dong lapatan ni gugunay. Songoni do nang dibahas ang ulut ta siapa hari. Ido nak nari do isoni bana do mabar ruden ibana do. Holat di hari parudan. Seminggu terus rodan. Amang tungasih maruhan Tuhan ya nang ko pala sedari romo miarion. Hape mulu moho pari holat jaminggu be. Aga Tuhan nang ko pala sahari rodan ni. Holat namangangguhi do kan. Ayat nang gocol mah Tuhan ini nggak bingung, nggak kebuat apa enok Tuhan mau hubai congonot kamu hubai congonot dok kamu yang ngendon. Alaya sabereng utaro, jangan dong lapatanna. Mulorope toru sudah ni, mangangguhi kita lumawi Jakarta na Romai magudang. Aholat tong nagugu udah ni. Apalagi sadari manipat, amang dia manuang bajirati. Masa ini BMKG Badan Meteorologi Klimatologi doho Geofisika doho lang mga lugbahod do sida buy dango ibo to sida babay ng mga bati badang guguna to siya to kulang mga lugbahod do ipina ni lugbahod na isi pataro daktikos jal jutan do daktikos alaima Nabi ni jolmai. Jala idok musai bagasat turpuhon. Debatado mangarupakon. Jala mulu dung dirupakon dangadong. Naboy paduahon nina. Songur raja na julu. Nuaing nga songon na lam maol jupang raja na songoni. Hatana idohum. Ucapan raja itu adalah hukum dan undang-undang. Daung nabuy mangaloi. Alay mulu dung jupak tikina dirupak ko debata daung nabuy. Apalamasan wangi bagasang ulut dati. Ditikibana kadif propam. Bitang 2 rupiah. Basay hiray nama imana nama uluan ni sudi polisi. Jala lomona. Mulu naik tebahon na pengawal lay tebak lomona. Dot segala macam ibana.
Alai muludung dirupak kod debata. Jangan na bui banon na. Ulam mengalului dalan nama. Buama mempengaruhi jaksa, buama mempengaruhi hakim. Mararu habis pita hutano mahayang. Habis pita honay korupsyon na. Alay tapay ida na. Idok kalak roy jaksa ipengaruhi. Jala adong musin nama dok. Ngadong gerakan bawah tanah. Gation na nama hakimia sabui. Macam. Alay ulah ni dia na bui bainon ni colmai. Song ni rota bereng. Dadu pidupe ditikina salpu. Hita aka generasi nong matgaon. Maradup pun aka diktator. Bah. Mata boto song si Marcos song sahiran. Muru merdala na sida alani hebat na. Ruputi pe mabir mangirput. Alay holani buat debatabu ti. Riputi pe latsoy argaya sida. Mulung debata mangarupak ko dangaro. So nataberek si patay pasob-sob debata. Alani do hita pe. Mulo tayo itong nagugu. Nabisok kita parwaso hita. Batong matawa alay tayo matu debata. So itong tabay ni mangulahonak ka na suringkan. Mamuk ka taon no puluan. Mangirbang makomunis. Taboto ro penuay. Aka generasi taon. Jala di tahun 70-an ngasudi Portibion madok di tahun 80-an komunis na masudi Portibion. Iro tiki prediksi ni John. Hape olah cima jujung isi Gorbachev bu itu debata buti. Kacong nadong go bekas na isob buti. Olah ni tiup buti. Glasnost, perestroika inday bana terhancur sudah. Satu saunari las cumar gugu. Dangok kiabe pikiran ni jol mabui mangabati komunis dang bui. Alay holat debata mangarupak kon tung mana ngahadang bui. Nakpi adong gupe di Indonesia mabay bukuna. Aku bangga sebagai anak PKI. Patotik ko bangga rotok tua mong ngay ba namang nabuape kan. Ay panak ko pe among ijol matong ko bangga iba na tua mong. Alay mataber dang margugo. Lomo ni debatado. Apalagi makahitaon. Ay naunlo ni dia hurwa habis suhot. Ola ni dia hurwa gugut. Ola ni dia huwa sota. Ola ni naung dian waeng hamurauta. Ido na perjulik koning ototta hama oleh tehon isudi tu debata. Hama oleh tehon. Manang apa na nilion ni debata tu ho hama oleh tehon. Napa dua hon marhasere pemadi sudi na nilion ni debata tu ho. Unang gabe gijang roha, unang gabe manenga-nenga, unang gabe pis mata mamereng dongan. Sutuk sanga debata mabuat. Molo namora ho parpuasa ho nagugu ho pakai mai di bagai sabiar tu debata. Asa gabe pasu-pasu ho tu anak komu. Asa gabe pasu-pasu ho tu terop halak. Songon nasai tasaringar hon dia katikina salpu menjadi berkat. Pakai mai patuguhun roham marsiho tu debata. Pasah diri tu debata. Sotung gabe di haposiho. Alai gabe mergui hokomen. Pasah diri tu debata. Marsiho tu debata. Hola ni bana runa bui patureng ulutta. Asa bui hita sahat tungulu nisi musai di 2 Musa 30 ayat 15 di dok. Ali Tuhan mulu subuhim dengan nami merdalan. Unang loat kami borhat yanon. Dung di dok tu debata tu ibana dia caplopat iko bohiku dongamu merdalan idok ibana. Ali Tuhan. Molo subuhimi dong aku merdalan. Dongan nami merdalan. Sotung iluat sohami morot caninganan. Ahana urang isi Musa. Ahana urang. Anak ngiraja dari mana? Bangsawan. Dak
kaya ibana gabi hatubat cong bangsa Israel. Pendidikan na macay tibo ay holat di istana roh tiki pendidikan. Dangong siya toro. Daksong bangsa Israel na sohia medai persikolan perhatubanod do ide na sida. Ahana sorong di bana. Sakti mandraguna do ibana. Nakpeala di bayad di batatu ibana sudibui di patupa ibana. Dangadong nasongon ibana. Lumobi di tiki. Alay di do ibana. Molo soho sadiri ali amang nabasa. Molo subuhimi dong aku mardalan. Asa mang nabuape ngulutay mang nabuape. Dok tu debata. Tuk salak ka Tuhan unang loa sa mardalan. Molo subuhimu dong aku. Asa disihat ureni ngulutay. Amen. Mertang yang mahita. Mauliate madihuwa mang nabasa alani hatam nargai nama makulikot tuhami asa kuhanguluhok kami mana ngahape narong dingulu namyon tuk selehol lehom mudui jala mana ngahape narong dingulu namyon tuk subui gabe pasu-pasu tuhami anggo somer hiteho asa perguguam muhami songon naposomi manak songon dia pe hinauli ni ngulu nami alai asa toktong hudok kami mulo subuhimi dongan nami merdalan sotong di luat sohami mangalakka nanggosalak kape ramoti mahuriamon asa disudi pakkobasion marhite-hite perhalado marhiti-hiti akkama nami padita. Gabe perhitiamu makkubasi huriamon. Di bagasan pakkubasion nasida gabe dihilala sudirwas ni huriamon narodoho makkubasi nasida. Manang ulau pakkubasi dia di patupa nasida. Asa tok-tok sudi nasida madok. Molo soho madongani hami. Unang luat sami mangula Tuhan. Amang nabasa latwingot tami nakiningan taringot tu guru sekolah minggu. Pakulikot tu sudenatoras. Titik sekolah minggu itu bui pature turun nangulin anak konai. Marhi tena saya manangyak pemarhi tena saya mamudah hukatam. Asa gabe suduk ni akka anak komu dalam magurang songone anak komu. Alani Tuhan. Tukoma nama parrohai parhaladu ni duhon ni paditanami mamilit guru sekolah minggu ya satung na tinudom unang mana tinudom ni jolma amang nabasa songoni madinanang lao anak nami kurna piri lao madohoti natal gabungan ni DPR MPR, DPD, iring-irik tangan-tangan nasida tu si Tuhan. Jala pakai nasida gabe ula-uda di tanganmu. Merpani dangion. Asa tutu pesta Natal nasida idara hola pesta hapurtibioni. Alai takas pesta ala majakon Yesus tubuh di bagasang ulu nasida. Asa di bagasa Yesus nasida mamongoti doh medalani tahun 2022. Jala akanak nami pe Tuhan. Asa takas lau tu si marpanidangion songon akanak komu nauk tubuh Yesus di bagasang uluna. Lau seramo tamu nasida mulak siani doho di sudi ngulu nasida ramo tamu jala paso-pasomu. Songon itu Tuhan nang inanami nione manulang buruh tabarat. Mauliate madiho Tuhan ala dung bui mulak ser rumah sakit pangiduan nami tukpa sikop asine rohami mangalehon hamalumon di nanami songoni nang amanami tugu-tugumu di basa kahipason
Plongodo rohanami gajak situ tumur rami. Alaiko di bagasak kahi pasodo. Lumobi di bagasak kahi pason ni partodion. Patu pamaitu nasida liamang nebasasi roham. Tukoma mangaramoti hami di bagasak tuding ngulu nami. Di bagasan kongkoman ni asin roham. Di bagasak parsihoho tomarhapor siyaw tuho. Saya tok tu rengulu nami. Songon anak kemu. Songon sesian ni Yesus Kristus Tuhan nami asiroham. Amin. Sebenarnya di gereja kita KIP nggak biasa kurs selesai khotbah. Tapi karena anak-anak kita nafiri, saya nggak tahu kenapa harus selesai khotbah. Ya nggak berani kami untuk menolak permintaannya. Kami persilakan kur nafiri untuk mempersembahkan kurnya.
Jakob mahatani debata, jelalos tapara dema dirita pasahat pilihan apa dua patuduhon marhite namared desen nomor 220 Luciana Eceda.
peliatna. Ali di batama namin na di banwa gijang. O doharoroan ni sa luhut silehon-lehon na denggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo maiga biwap na hutus di julum. Pasu-pasu maijala ramoti. Asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa darion hanguduan siapari, sesa madusa nami, songon panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami, ngunak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.